Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Agost 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Amerikar raza Biden zibá hoór ar Japanor raza, Koriyar raza. Koriyar raza uba no, ailota cúru óiye de date en hoódde iba no. Tinúa dol óiyore Amerikat mitin goijjé de ére. Duniyaire security, duniyaittú ítara keéngorí basibó ar duniyaire keéngorí control goríbo, cis iánore báippe de. Kiyá? Bana nize kélai zainleó no, ar zonoré gól di zana foré. Kéloiya táile no óibo. Gól goróiya de kéloiya alok. Gól goróiya kéloiya alok. So, fottí World Cup ot club or kélat Messi ya noóile ar uggúa ki nam hoódde, Cristiano Ronaldo hoódde íte. Ítara lombor loi zaibo. Borabor óre wing ot kélaibo yó bála gorí. Gól gorar de kéla bec kom. Ek to ki nizoré security diya, ar dusra hóbor fúnile no óibo. Hotá ekkán hoiyé, híyan añára 7 gonthá báfiyóre dhola goríyóre hoói di. Eéñte no. Ek to ki nizoré, nizottí nizoré security diya, nizor decóre basa. Nizoré basa. Ar ek to ki ar zonoré game diya, gól diya. Keéngorí diyum, bóñr keéngorí diyum, cis iyan. Iyan ebar nizor koumor héçe aiyó. Nizor koumor héçe ailé kessú buzí faribá. Ar Amerikar razaye hoódde security lla de ar business olla buli óre bába sinta goijjé enkor tin dece. Japan, duniyar mazé luware daraiyóre muinna gorí bese de héen Japan no. Luware ek lombor gorí besibó, dui lombor gorí besibó, tin lombor gorí besibó, íba óilde Japan. Luwa. Stilore ek lombor gorí besibó, felastikore luwattú baró mohónga besibó, íba óilde Japan. Ítara loi Amerikar raza suini gorédde. Mane, manúic bekkín zorurot. Ham goríbolla buli manúic bekkín zorurot. Fottí zator manúic zorurot. Ítare no laibo, ítare laibo endilla nai. Hone ki gorí fare? Hone felastikore luwattú baró mohónga gorí besi fare, hín íte hoi fare de. Luwa mohónga né felastik mohónga? Buzí fara foribó. Ehón só Rohingya thémodor hálot, Rohingya koumor hálot. Ekzonor hálot eddoilla eddoilla. Rohingya koumore basaibár fóñti fóñti, Alla basoinna, oinno koumore gól di fara foribó. Rohingya koumolla ham gorár fóñti fóñti basaibár, dase Rohingya koum zitibár fóñti fóñti oinno koumore gól di fara foribó, gól di no faro de óile gól nize basile no óibo, nizor hañsé gól íba barai nizor gólot gólibo. Tar mani nizor koume, nizor koum, Rohingya koum basibár fóñti fóñti oinno koum ziín asé héçe híinor gól íba di fara foribó. Gól íba ki, teknoloji loi dile do, ar dase do dóradóri, fo dóradóri gorí dile do, maf zuf saiyóre dile do. Di fara foribó. Worna íba nizor gólot gólibo. Etolla hoidde fottí manúic zorurot. Fottí manúic zorurot. Ham ín goríbolla. Abaiya kiya 15 zon manúic dola gorí faille te uggúa neta. Ar ficottí 15 uggúa bonduk loi 15 zon manúic asé. Lekin hítar beçi ítar foti nai. Ítar beçi hítar foti nai. Alla bái, foriyar zer fuain táker, hoto no táker, hoto táile to goi, no táile to goi nai. Tar fuain sain de udda tar hotá no mane. Ab hoddé 18 bosór furai giyé, fuain sain de hoté maner. En hoódde óile, híte ziyón netagiri gorér, hítar netagiri, hítar koume yían no maner. Te yó uggúa neta buli hoiyóre bonduk sargi masa loiyóre loi boiyóre, warna 10-12 zon manúic dol óiyore, ezzon Kanada, ezzon Amerika, ezzon Bilat, ezzon Tilat, dol óiyore online or mazé bosóre 6 mac atikka uggúa dol óiyore añára uggúa Zoom conference goijjí, héçe de asé ARSA r bonnai goijjí, dóro gorí, Wadduha foijjí, ya. Yián ano demakot. Amerikar dóil maincé keéngorí kélar yián só. Ukraine loi Amerika loire bazai diyére, ya, auzubillahi minash shaitanir rajim. Russia loi Ukraine loire bazai diyére e kúti kélar táikke gúra Europe, Europe ba Europe Amerikar gúra Ukraine ore diyére kéla goi toiyóre. Ítare tol félai der né? Ítar diyar man dine dine homi zargói né? Tiañ goilto no der, neilto no der, ham goilto no der, neilto no der né? Kintu ítara loi át gorér. Ekul to ítara loi át gorér. Keéngorí gorér? Buzó. Iyá oinno uggúare óre maitto lagai di, Moge marer, mosolon Borma koumore. Mog loi Borma koum bazi táikke, héinla goríyore Mog Borma koum baze de héen goríyore ham yián ziyón no bazer yíñot bazai diya foribó. Baijje de yíñot de baijje, Mog loi Borma koum loi keéngorí baze de cis íba banai diya foribó. Zibá Amerika de, Ukraine de Russia baijje, Amerika ye itaralloi sueni gorér. Hílla iye yó de asé Mog loi Borma loi bazai di, buijjó? Rohingya koumottí, de asé bútore hodún asé de híinolloi sueni goríyore, eçe, Bangalor loi, oinno oinno giya ókkol loi de asé, sistem banaiyore decót tái fere de. Uitará bazi roiyé eçe. Sikkuror bana foribó. Tin zon dol óiyore tuñí uggúa neta buli hoi boi no táikko. Óile baraibolla kucíc goró, baribólla kucíc no, homibólla kucíc no goijjó, baró. Baraibar takot asé né, baró. Kiyá tuáñr gín imandarir guruf no de hétolla hoddin baade tuñí uddúa ziyólot goliba goi de héndilla zu. Tuáñr gín imandari guruf no de hétolla hoddin baade tuñí uddúa ziyólot goliba goi de héndilla zu. Beton di diyére imandari sáñte no goille thiañ di diyére hoton ham gorai fariba. Añárar uggúa murubbi accíl, Thailand, Malaysia fakkáiyore, eçe Bangalor kemot zaiyore mori giyói, Allah rahmot gorouk. Abul buli hoó, Abulu, Rabaillar. Hoó de báina, fóir no uçíte, fagor fóir zodi no uçíte, urót dóile, mane, urót dóile meçit foribi, fattorot foribi, fattorot edde meçit añsár háite háite tor sínar mazé hoilla no táibo, fani ói zaibo. Fóir no uçíte. Yá yó onora ki hoité sair onora? Baki kucíc goró, ziyanor mazé niki onora, dase tin zon manúic loi, fañs zon manúic loi neta no boinno. Neta bonibólla, dase, salahiyot nai, demak, doulot, buddí, hone kessú nai de, eçe sair fañs zon maincé tuáñr hotá fúinno buli tuñí neta no, tuñí akser foijjonto, akéri foijjonto dhahaitor leisot zaiba goi de, folana dhahait buli hoiyóre leisot zaiba goi de. Hétolla, komiti, sistem, organization einla bañdiyóre ham gorí faródde óile nizolla buliyóre faida asé. Keéngorí goríba de? Zatti Allah. Yar bade só Amerikaye F-16 plane. Amerikaye no de, Amerikaye otoso, plane ín beiccé de. Hare Denmark ore de, Netherlands ore F-16 plane ín beiccé. Ín ítarar plane. Amerikar plane. Plane ín beiccé. Aijja hé Amerikaye, Ukraine or mazé plane ín no de. F-16 plane or pilot hom beci. No bone. Rai no fare de. tez beci de talla. Tóile hé plane híinor re Ukrainor maincóre Raciare maribálla buli plane híin Amerikaye dibolla ezazot di félaiye. Hare? Netherlands, Denmarkore dibolla buli ore ezazot di, hoó tuáñra di faribá. Añára tuáñre di. Plane añárar óileyo mane endilla mokaida táke plane híin, plane híin lorai plane ói gom zagat estemal goribi de. Farodde héçe zeçe zorurot fore héçe na kóto estemal gori no faribi. Ar ín estemal goribolla tui kini loi zodde ói army añáttu diya foribo. Te endilla ettefak aijja army diye de, tuáñra Ukrainore plane híin di faribá. Netherlandsore diye de, Denmarkore hoi diye de. F-16 plane na pilot asé, na plane híin beci asé. Lekin 1982-84 lóti asé program híba Amerikaye banaiye de F-16 or. Ítara banaiyóre besedde. Tui kiyólla diye de? Raciare maribálla. F-16 plane hoódde híinore, híine maitto gile giyaiye loor no fa ki. Híinore dase kissúye bonduke lorai loor no fa. Bondukor gula héddur tes no, zeddur híin tes. Mariyóre aijja giyói fare. Mane Raciar fóñr mazé zaiyóre maribo goi. Híine. Goto háilla yó Moskótor mazé, dase Ukrainor hámla goríyore Moskótor beci cóoror, main cóoror dháke dháke zaiyóre foóñiccíl goi. Te ítara dase Raciar giya ókkole uore mariyóre fúra félaiye, ítarar nuksan óito no de, mogor báñsur ókkol fuijjé, fuitte de eri. Nuksan no en hoór. Te en hoilé edda hotte ere ítarar loi lagai di raikké, maro do. Ar edda hotte ki goijjé, ere ítarar loi ere mokaida gorer. Toi ítara zendilla kélar, in kélaiye bolla maincé kélar dinore demak estemal gora foribo. Demak hoódde añára honódin óile añárar átor mazé sorkar hókumot no aiyé de tolla añára beggín boddai goríbolla boi táki. Beggín boddai amor dile goijjúm, boddai amor dibo ne. Ab zodi yiáno muckil deki, ei boddar amor sára goille honódin no honódin golot solot óile, ami tuáñrare amor honó diyén goríbolla boddai iyó en hoó, boddo endilla. Toi baki añárattu boddai amor de fán boi táki no fari. Program nizottí gora foribo. Program nizottí gora foribo. Bodda hoódde héto mikká boddattú nozor dibar thaim nái. Mucá hoñrani sóibo né zukor hoñrani sóibo? Ói ki no? Ki zukor hoñrani sóibo naki mucár hoñrani sóibo? Naki military maredde híin sóibo naki koume maredde híin sóibo? Ar naki doulot maincóre bornamis diya forer. Maincóre kissú eçé thiañ di feçó, oçé thiañ di feçó. Ítarar eçé bátor sóil nái, ítarar eçé fanir sóil nái, ítarar eçé torhari nái, uçé bóle Bormaye maijjé, eçé koume maijjé, oçé ezzon fura di bóle. Ódde yó hotogin sóibo, nize goró na. Tuáñrar bútore asó de fañs zon, 10 zon, háñt zon, tin zon mili miliyóre goró na, 20 zon goró na. Boddar ejazot loi nize nize goró. Hono hono 100, 200, 300 manúic ókkol uzi uzi táikke de no ni. Íine goró na ham. Ki gorí faro só na. Tuáñrar bútottu uggúa manúic kabel bano na. Tuáñra uggúa sis goró na. Tuáñrar bútottu uggúa manúic kabel bano. Duwá manúic kabel bano. Kabel ín manúic ín banaiyóre híinoré gula banai di feçó. Ók. Ekkán no bana. No bano de óile zindigi no bonibo, banaile bonibo de. Hár sis endilla. Nizore nize kabel goró, nizor partore kabel goró, kamiyabi loi zo. Kessú no goríyore kúci fatti faro, kessú goríyore kúci beci faibar dilor mazé. Añára goijjí de, añára gorí faijjí de. Aijja zodi oinno koume, Allahe, giyar zanda loi loi azadir dinor din zanda loi loi duñri duñri aiyóre lombor lodde, zandar, azadir gan gadde. In dekíle, bútore bútore bekkúnottú hañdibo. Cahe nuksan gorédde ítattú udda. Ze nuksan gorér, íte yó buzédde ki añí inor faida gorídde. Mane, Saiyó, tuáñra yó nuksan beci, nuksan gorédde hítare yó no maijjó, no furaiyó. Buijjó né? Kiyólla? Tuáñrattú golot ódde yián dahái dóinna no faiba areddin. Ettailla ói zaibá goi. Nafang ói zaibá goi, ekkainna ói zaibá goi. Kiyá? E zobanar mazé aina dahóiya no táke. Aina hone daháibo dé, aina dahóiya nái. Aina onguri sailé yá, zar sóbi tará dahá za dé, aina dahóiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.